Hola a todos, hoy vamos a hablar de aeronaves antiguas y les voy a presentar al desconocido héroe de la batalla de Inglaterra. Nada más ni nada menos que el Hawker Hurricane. Resulta que el Hawker Hurricane es producto de un requerimiento de la Royal Air Force que se hace más o menos en 1934 para solicitar unos cazas monoplanos que le permitieran pues tener a la Real Fuerza Aérea una fuerza aérea moderna. Entonces, para 1934 empiezan los diseños de esta aeronave y tiene la particularidad de que es el primer monoplano que entra en servicio en la Royal Air Force. ¿Qué tiene de particular? Resulta que el diseño de la aeronave es muy sencillo, porque toda la estructura es metálica, pero no tiene soldadura. La estructura venía atornillada, eso es lo más chistoso, o venía remachada, entonces eso la hacía muchísimo más barata de construir. Por otro lado, las alas estaban inicialmente recubiertas de madera, posteriormente ya fueron recubiertas de duraluminio, que es una aleación entre aluminio y cobre que lo hace muy resistente, pero también lo hace bastante ligero. Y el fuselaje, aunque ustedes no lo crean, estaba cubierto de tela. Sí, señores, tela común y corriente, pero la tela no era tensada. Entonces eso le permitía a la aeronave resistir bastante daño en combate. Entra en servicio en 1937, ¿sí?, a integrar cerca de 18 escuadrones que después se convirtieron en 41 escuadrones de la Real Fuerza Aérea. Esta aeronave alcanzó un límite, bueno, alcanzó una producción más o menos de 14.500, un poquito más, aeronaves que estuvieron repartidas en la Real Fuerza Aérea, en la Real Fuerza Aérea Australiana, en Bélgica, en Holanda, en Noruega, en Polonia, en Irán. En muchas partes estuvo esta aeronave funcionando. Incluso los rusos tuvieron 3.000 de estas aeronaves operando con ellos. Adicionalmente, varias de estas aeronaves, cerca de 1.500 aeronaves, fueron convertidas en Sea Hurricane, que eran las aeronaves que se utilizaban a bordo de los portaaviones de la Royal Navy. Ahora, ¿qué más tiene de particular esta aeronave? Que esta aeronave es la que enfrenta la batalla de Inglaterra cuando recién empieza en 1940. Cuando sale esta aeronave, obtiene el 60% de las victorias que obtuvo la Royal Air Force durante toda la batalla de Inglaterra, la obtiene esta aeronave. Sin embargo, entra en servicio el Spitfire, que era un poquitito más rápido, era más caro de producir, pero al final él fue el que terminó operando durante muchísimo más tiempo porque pues desafortunadamente el Hurricane no operó más allá de 1945 porque ya los otros cazas que existían lo habían superado con creces. Sin embargo, otra versión de él, que fue la versión de cazacarros, que venía armada con cañones de 20 milímetros, era temida por los blindados del eje, porque esa aeronave fue bastante efectiva en esa misión. Asimismo, estas aeronaves también ayudaron a combatir los bombarderos. Entonces había una versión que le decían el Sea Hurricane, la versión cazacarros, y la otra versión que era la versión naval, que era, bueno, el Sea Hurricane, que ya les contaba, pero otra versión naval también era lanzada desde catapulta por buques cargueros. Entonces eso se les decía los Sea Cats. Y también hubo una versión que combatía contra los bombarderos y se le llamaba el Hurry Bomber. Entonces, de esta aeronave quedan solamente 12 en condición de vuelo en el mundo, las tienen pues en Inglaterra naturalmente, y dos de esas todavía hacen exhibiciones aéreas cuando son ocasiones especiales. Entonces, búsquenlo por favor en los videos de YouTube y espero que hayamos aprendido hoy un poquitito más de esta aeronave. Ah, por cierto, esta fue una de las tantas versiones experimentales que se utilizaron para probar armamento nuevo. Entonces, si se dan cuenta, además de tener sus ametralladoras común y corriente, tiene sus rieles de lanzamiento que posteriormente fueron instalados en los Tempest y en los Typhoon, que pues terminaron utilizándolos para destruir posiciones fortificadas y para destruir vehículos. Espero que hayamos aprendido hoy un poquitito más de nuestro Hurricane, el héroe de la batalla de Inglaterra. Seguimos en contacto. Chao, chao.